Essa é pra molecada que um dia quer trocar, botar pressão no mundão. Um dia chega a minha vez de parar no posto ali, puxar a mangueirona, dar o talento nas rodas, na gabine. E hoje essa molecada tá aí, né, botando pressão. Sanki her şey kayboldu, çok derin hislerim var. Omzum yükle doldu ama bende vazgeçmek yoktu. Bitmedi, bitmedi, bitirmedim. Ben özel değilim ya da öyle bir şey ama sen yanan her şey görünmüyor olmalı. Bunu sen de hatırlarsın da artık öyle hissettim.